injira tiyo gaiga. Omaiga nega. Narasi injira mwagande. Tumetikana nenero. Ese kangana ko hagi lakini omaiga ndiye sana lakini leo ndiye corona nero kangana ko hagi. Ega twaro. Basonga. Nakiwana. Wea. Ama yana lina kiobole tiga. Ya no ndi. Omete squeeze ntwanya kwa kastori na via. Kika sene ntora ngabera tatoiga. Ya. Ekwende muntu narenganyete. Kora ganda tutokwane. Ke muntu ngonya konte garati. Kika nse. Ya. Kwando na kora de la ronte y historias. Kora ganda tutokwane nchenkori sana ro. No ke muntu nonyae gintungena tito gote. Ngeke. Esto nena tebe tu yani te ko ganyamambi piani ndaragote itindi comfortable. Tu karansen saiga. Ikaransa ke. Aye kora agenda tutokwane mambi rero tinkunyara. Muntu narenganye ta kora agenda. Gutuko gokunya kumuganya tiga. Kaki kibona byagokorya. Kikemu. Ya ngabere nibwate byasira bene kibona kunyako nkyo ko rasmisire go chasende. Nchena karatiri okwana abantu ba aye mbwato ke genda tete story yaga. Nibwate ya mbwa aye kora agenda. Sasa nerenga tutaka otete go nchinyomba. Kora agenda. Kokala. Rero ne piripiri kwa. Onchu. Ota kora agenda kibona ke okori. Natira. Oi ke biya? Sawa. Okay. Ay mambi biya abu kwa ngaimire. Genda mwange mbrate go tuwe. Mete nchebera titetinga sana amagora ko ndisa iga. Kwanza kianda agoteya. Tubande abantu bande. Bate tukukora development y'omuntu. Nyasa usini y'omuntu arafu abantu bande bate tegoswana nagati. Setani mukusimbe kumbana. Watu wangu ni aje manze, tena nimerudi hapa hivi. Manze mnaniangushanga sana manze. Hii si poa. Hakuna venye naweza kutumia link inbox yako ama maybe nimekuweka broadcast na kutumia link alafu unaangalia hapo hivyo unafanya nini, una blue tick. Hiyo si fair. Ama hata ukiingia YouTube hapo Gusii Nation manze, subscribe manze. Seti kama umeomoka pia utaki mimi niomoke manze. Unaniangusha mtu wangu. Subscribe hapo hivyo alafu hiyo notification bell endelea kutufollow manze.